Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habibullah. Assalatu wassalamu alaika ya Abal Arwah. Assalatu wassalamu alaika ya Sayyidil Awwalin, ya Sayyidil Akhirin. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hadirin, para pencinta Allah, perindu Rasulullah, gurée-gurée, para ureuëng syik sekalian, muslimin muslimat pendengar dakwah beu Allah bri syuruga. Mari pujoe mireuen ngon syukur kita ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla. Hingga bak malam nyoe, bak saát nyoe, Allah mantong neubri keukuatan dan keuseumpatan dalam nikmat iman dan nikmat Islam, sehat badan juga sehat pikiran. Sehingga hadir geutanyoe nibak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Moga setiap langkah nyang geutanyoe beuet, setiap teuôt nyang geutanyoe geurak, Allah beuneucatat keubajikan dan beuneuhapus keuburukan, beujeuet keu amalan dang-dang tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mari kita ucapkan, kemudian geutanyoe alamatkan kepada pangulée alam, pangulée Adam, pangulée manusia, Muhammad Rasul Mustafa, Rasul sang penyelamat, Rasul sang pemersatu umat, Rasul sang pembawa rahmat, Rasul yang begitu gagah, berani dan perkasa. Perjuangan yang tiada tanding pula tiada tara. Hanya satu setengah abad dari masa perjuangannya, Islam menembus dinding Jazirah Arabia, memasuki Bizantium dan Persia, hingga mewarnai dua pertiga belahan dunia untuk dijadikan mercusuar dan peradaban di kalangan ilmu pengetahuan. Itulah seorang nabi yang kelahirannya dinanti, ketiadaannya ditangisi, yang bak malam nyoe ka taperingati hari kelahirannya. Terus tameulakée dan tameugadée bak Allah, beureukat tapeuingat uroe lahé Nabi, esoknya di Yaumil Mahsyar, geutanyoe mendapatkan akan syafaatnya, pun di dalam syurga nantinya bersamanya. Amin ya rabbal alamin. Kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian, takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada gurée geutanyoe bersama hadir di teungoh-teungoh geutanyoe dumna, bukan hanya penghormatan dan kemuliaan kepada masyarakat gampông dan ahlul bait bak rumoh nyang mulia nyoe, tapi ngon kehadiran Abati merupakan saboh kehormatan dan kemuliaan bagi ulôn tuan. Maka yang mulia dan terhormat, Ukeue gurée geutanyoe Abati. Yang mulia dan terhormat, hadir pula gurée ulôn tuan, sahabat ulôn tuan, Walidi Abdullah. Jiôh pun dari Bireuen keunoe neuteuka, meusigoe meunoe ngon rombongan. Yang mulia dan terhormat kepada ahlul bait, po rumoh, po teumpat, aduen ulôn tuan, ureuëng syik ulôn tuan, nyang ka biasa lôn sapa panggilan keusayangan meunyoe kheun ureuëng gampông, Bang Don. Meunyoe hinoe soe Toke Don. Ilôn bang lôn hôi. Ah, eh droeneuh toke, ka that jeuet neuh hai toke sabab le péng nyak geubi. Ilôn bang, hong lôn jak, Bang Don lôn ilôn. Dua ngon aduen ulôn tuan, Teungku Haji Murdani. Na treb ka neuturi hana. Tapi walau lôn turi hana treb lagée sang-sang ka hi lagée yah lôn, ka lagée aduen. Man pat meuturi dua neuh, peue bak TikTok kon. Lôn turi meunoe. Bak 1 Januari uroe nyan, peue? Bak tanggai 1 buleuen 11 ulôn tuan na undangan dakwah u Johor Bahru, Malaysia. Malaysia na neutupat? Hana, hana neutupat. Troh u peudada neuwék uwi. Boh kiban tapeugah Malaysia inoe. Keunong undangan ulôn tuan dakwah Maulid u Johor Bahru, Malaysia. Troh kudeh óh lheueh dakwah ka abéh pidato-pidato, dudoe lôn kheun bak Walidi, Walidi Abdullah, sahabat lôn, gurée lôn. Walidi, ilôn nyoe teungoh susah, lôn peugah bak Walidi. Geujaweueb Walidi, "Pakon Abi, peue ka paké ngon bunda?" Geutanyoe. "Oh, ilôn hana tom paké-paké, hana paké dua ku. Man peue susah meunoe Walidi. Ilôn na lôn peugét dayah gampông. Teungoh pembebasan tanoh dayah untuk Komplek Putra ka beureh. Awak nyoe pun ka na mondok leubeh kureueng 155 droe." Nyoe lôn peugah ceurita lé biu. Leubeh kureueng 155 droe. Putri reuncana pih keuneuk meudagang, keuneuk mondok, gohlom na teumpat. Meuteungoh teupeugét pembebasan jinoe, luwah 4900 per meter, hareuga 200 ribée per meter, susah lôn, po tanoh siat geujak lakée péng. Na cara bak droeneuh Walidi, nyak jeuet tapeuglah ilée bacut. Meunyoe hutang cit le, geuseuôt Walidi, meususah tai lôn meunyoe nyan masalah. Ingat ku ilôn geuneujok lé Walidi, seunang até kubé glé. Meunyoe hana susah dah teuk, hai kon bak lôn geukheun. Man bak soe cit, bak aduen lôn. Ya, ya Allah. Bukai. Bak aduen lôn geukheun, bak ureuëng chik lôn. Nyan, that geucok HP, nam geuteulepon. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Nyoe na Abi, Abi toh, Abi Nas, nyoe. Man pakriban keuneuk jak bak droe." Neuyue jak laju geukheun. Malam nyan itu han kuteumé ék lam moto kujak aju. Troh keudeh ka tamong. Nyoe lôn peugah kisah biôh. Ilôn kon malée-malée han, tanyoe jamé jak bak rumoh gob, bahasa gob phon, gohlom taturi. Ka keuh ilôn kutamong dalam kuduek inan hana kupeugah-peugah haba. Di Bang Don ka geutu'oh keudroe. Adak hana peugah haba Abi ka kuteupeue geukheun. Awai geuh nyan teupeue lé soe sahom. Hai peue tapeugah laén teuma tanyoe ureuëng susah. Teutajak kan ka geutu'oh lé ureuëng muphom kan. Lôn peugah teuk, hana meupanyang lôn peugah haba, alhamdulillah Abi, nyoe pat bak lôn na mudah bacut, alheueh pai geutarék, pokok jih geuluhok-luhok u yup, iteubiet péng, itan hek kupike lôn. Ya? Teupike, tanyoe susah hati keudeh, nyan geuluhok-luhok u yup meja, grah gruh blam geujok keu lôn, meugeubileueng tan. Bum jantong ku lôn. Han kutu'oh pih péng awaknyan model-model meunan péng, ka keuh lôn cok geukheun. Lôn jak woe. Han jeuet woe ilée. Keupeue jak woe ka troh u rumoh droe teuh. Man pakriban, pajoh bu geukheun. Man meunoe bék tapajoh bu i rumoh kheun Bang Don. Ék moto, meu-ék teuh moto, hantom keu-eu lôn moto lagée nyan. Óh kuduek i dalam, galom kuduek ka teungeut ku. Moto lagak, pokok jih moto lagak, meunan hana tatu'oh tanyoe. Ka kuduek teungeut ku alèh ho geubak, ban kubleut kungieng teukalon warong ituléh Tom Cuang. Peue warong nyoe Tom Cuang hantom tadeungoe peue. Rupa jih Warong awak blah rot, awak le péng nyan, peue awak peue kheun nyan. Alah hana kuteupeue na, tapi warong awak Muslim. Hai ureuëng-ureuëng meukupiah-kupiah nan duek ureuëng meujilbab-jilbab. Ka geukheun bot nyang paleng mangat. Meujeubot duek katok leumo, bubé katok droeneuh raya. Oh, kiban kupajoh binoe, ngon eungkot panggang, ngon jus, pokok jih ilong lheueh pajoh rhah hanjeuet lé beudôh, han tong kupajoh lagée nyan mangat. Ka kheueh meunyoe nyoe kupeugah kisah panyang lom, mangkeng ka neuteuoh. Turi phon, lagée sang-sang ka lagée ayah, ka lagée aduen, adak peugah-peugah haba, dua ku. Ka kheueh woe ti ideh. Ngon alhamdulillah bantuan-bantuan ureuëng nyoe bacut sapo, teumasok aduen ulôn tuan, na meurumpok wakaf 83 juta. Mantong tinggai 155 juta teuk. Man putra teuma neupeugah lom malam nyoe, asai susah kujak lom ilong. Nyan kalon maka inoe keu kisah penghormatan dan kemuliaan kepada po rumoh, ureuëng syik ulôn tuan, aduen ulôn tuan, syedara geutanyoe dumna. Yang mulia dan terhormat kepada Teungku Imum Chik, Teungku Geuchik, Teungku Imum Meunasah, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, gurée-gurée ulôn tuan, para pimpinan dayah, para pimpinan balai pengajian nyang hana kureueng rasa hormat jikalau hana lôn sebutkan satu persatunya. Karena mak meutuwah rayeuk that perjuangan pengorbanan beureukat udeb ngon iéleumé carong geutanyoe pun karena gurée. Meunyoe hana gurée adoe meutuwah, sa tamasa sama dengan dua, soe peurunoe? Gurée. Beutôi bak tatôb aurat sempurna bak taibadat, soe peurunoe? Gurée. Maka ureuëng-ureuëng awai geupeuibarat dan geupeutamsil akan beutapa besar makna gurée lam udeb. Peue geukheun lé nek geutanyoe jameun? Gurée ibarat payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Gurée ibarat lampu, ngon peuhu watée malam tiba. Gurée ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Maka penghormatan dan kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe banmandum. Yang mulia dan terhormat kepada operator sound, nyan, lôn teutap lôn peumulia, meunyoe hana sound han jadeh malam nyoe. Mulai meunoe seupôt tes satu dua, satu dua, teuga meusigoe tan. Beureukat dan sound malam nyoe ka mantap, ka beureh, ka meusaneut. Alhamdulillah. Yang sangat teristimewa bagi ureuëng syik ulôn tuan, mi ngon ayah, muslimin muslimat, pendengar dakwah, beu Allah beri syuruga. Alhamdulillah, bak malam nyoe ulôn tuan merasa terharu dan bangga. Pakon terharu dan pakon bangga? Yang pertama, ulôn tuan karab abéh buleuen-buleuen Maulud dan dari awai pun ka lôn dakwah-dakwah, gohlom pernah lôn dakwah nyang bak rumoh lagée nyoe. Bak cit, bak meulasah, bak meuseujid, bak lapangan, meunurot keuadaan. Tapi terharu dan bangga lôn na neuteupeue mak, acara bak rumoh nyang lagée nyoe, hadir masyarakat dumnoe ramé. Kadangkala meubak meunasah hana dumnoe ramé ureuëng óh tapeudato. Tapi bak malam nyoe hadir geutanyoe, maka tameulakée ngon beureukat langkah droe nyang neubeuet keunoe, ngon beureukat droe lampôh nyang mulia nyoe seunantiasa keupada po rumoh, keupada keuluwarga teucinta nyoe, Allah neupeutreun rahmat seulalu lam taat, dalam takwa, seunantiasa lam ridha Allah nyang Maha Kuasa. Maka seunang lôn, bit ramé malam nyoe, ramé. Ureuëng inong ramé, ureuëng agam ramé, troh bak aneuk miet ramé. Cukôp ramé aneuk miet nyoe. Nyoe dumnoe ramé padum boh ma nyoe. Bit, boh lam neukalon Teungku Haji, nyoe lagée lôn peugah, meunoe meutumpôk inoe ikeue. Brum dho ujeuen lé ho ka hana kutoho. Gat that jai aneuk miet, ih neukalon, ih, ih. Ih, pat lam tingkue, lam geunapiet, hanya tapeuriksa lam bajée na. Bak ilée peue hana troh program KB keunoe peue ilée. Nyoe pajan na ka awak droe keuh. Peue lam corona baroesa dum. Bit ramé keumakai lôn pat kudakwah meunyoe ramé aneuk miet seunang até ku. Nyan tanda masyarakat gampông nyan makmu. Hai makmu ngon aneuk miet. Maka alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe mandum ka tatinggaikan teumpat, tatinggaikan segala aktivitas hadir bak saboh teumpat, nyang hana hijab dari angén malam, angén jipôt, ujeuen rhot leupie teurasa. Tapi geutanyoe rela, maksud dan tujuan hana laén untuk memperingati Isra Mi'raj. Bok peue Isra Mi'raj hana meujan-jan droe na. Boh peue nyang beutôi teuma ilée nyoe? Ah? Memperingati Maulid na, tajak peurayeuk sidroe nabi nyang ka awai peurayeuk lé Allah. Tajak peringati uroe lahé Nabi, sidroe nabi nyang keulahirannya diperingati oleh para malaikat. Tajak sambot uroe lahé Nabi, sidroe nabi nyang keulahirannya disambut oleh budiadari-budiadari dan ruh para nabi. Tajak peuagong sidroe nabi nyang dilée awai kon ka agong, gohlom lahé ka agong. Tajak peuviral sidroe nabi nyang awai kon ilée ka viral, gohlom lahé ka viral. Mak, nabi-nabi laén jituri lé umat lheueh lahé, dan pun viral lheueh lahé. Contoh, pajan jituri Nabiullah Musa ketika berhadapan ngon kaum. Dan ada mukjizat tongkat jadi ular berhadapan dengan raja zalim Fir'aun, maka dikenallah Nabiullah Musa. Pajan jituri Nabiullah Isa? Oh, berhadapan ngon kaum. Jilét Nabiullah Isa sampai jineuk poh. Neucok lé Allah, neupeuék u langét, neupeuseulamat. Ketika itulah dikenalnya Nabiullah, pajan jituri Nabiullah Nuh? Oh, berhadapan ngon kaum. Susah payah neuba agama, neudakwah, han item umat bak jalan agama Allah, han itu'ot. Sampai neulapor, "Ya Allah, sang-sang ka frustasi lôn, ka putôh asa. Dumnoe treb ka lôn dakwah, dumnoe treb ka lôn ba agama, tapi han item ikot." Meunan Nuh, nyoe, peugöt beutra, peugöt peurahô, akan lôn peutreun bala. Terjadilah banjir yang begitu besar. Karamlah umat nyang han tem ikot Nabiullah Nuh. Watée nyan Nabiullah Nuh dikenal. Tapi Nabi tanyoe Muhammad, gohlom lahé ka ituri, gohlom lahé ka agong, gohlom lahé ka viral. Nyoe kheueh awai seujarah. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala neuciptakan manusia pertama, soe mak? Nabi Adam. Lheueh Allah neucipta Nabiullah Adam, pat neupeuduek? Ketika Nabiullah Adam neutamong lam syeuruga, meutuléh bak pintoe syeuruga, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Beudôh Nabiullah Adam tamong lam syeuruga. Ban neukalon bak sudut syeuruga meutuléh Muhammad. Bak mahligai syeuruga meutuléh Muhammad. Bak sagoe-sagoe syeuruga pun meutuléh Muhammad. Sampai Nabiullah Adam peunasaran. Neutanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn Adam, watée lôn tamong lam syeuruga meutuléh bak pintoe syeuruga Muhammad, lôn tamong lam syeuruga bak mahligai syeuruga Muhammad, bak sudut-sudut syeuruga pun nama Muhammad. Man huwa? Muhammad nyan soe?" Neujaweueb lé Allah Ta'ala, "Adam, laulaka, laulaka ma khalaqtuka." Seandainya kon karena Muhammad nyan, hana lôn ciptakan gata. Berarti Muhammad nyan agong, ya Allah. Agong. Muhammad nyan mulia. Mulia. Muhammad nyan hayeue. Hayeue. Aina Muhammad? Di mana Muhammad itu? Adam, Muhammad masih dalam nur, belum dalam berbentuk jasad. Meunyoe meunan pajan neupeulahé, ya Allah? Adam, Muhammad akan lôn peulahé singoh bak akhé masa. Lheueh lôn ciptakan para nabi dan para rasul, la nabiyya ba'da, tidak ada lagi nabi setelahnya Muhammad. Muhammad akan lôn peulahé singoh bak akhé masa, hana lé nabi dan rasul, wa khataman nabiyyin, peunutup segala nabi. Neujaweueb lé Nabiullah Adam, "Ya Allah, agong that-that Muhammad nyan, mulia that-that Muhammad nyan. Ya Allah, jikalau meumungkinkan, lôn neupeulahé beujeuet keu umat Muhammad, tapi han mungken, kareuna lôn manusia peurtama neuciptakan, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuleumah siat wajah Muhammad bak lôn. Lôn rindu, lôn rindu, lôn rindu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya, ya Allah, Droeneuh Maha Kuasa." Neupeuleumah wajah Muhammad. Meunan Adam, nyoe. Taneuk kalon wajah Muhammad? Beutôi. Peukrab dua neuk inong jaroe gata. Beudôh Nabiullah Adam neupeukrab dua neuk inong jaroe. "Adam, lihat di atas kuku ibu jarimu." Beudôh Nabiullah Adam neukalon di ateueh gukée. Ban neukalon di ateueh gukée, nampaklah wajah baginda Nabi sempurna lagée na. Krie neumo Nabiullah Adam, "Ya Allah, lagak that-that lagak Muhammad nyoe, tari that-that lagak Muhammad nyoe, sempurna that-that lagak Muhammad nyoe. Lôn rindu, lôn rindu, lôn rindu." Beudôh Nabiullah Adam neukeucuplah kukunya. Lheueh neukeucup kuku, keu bukti syukur, ka lheueh neukalon wajah baginda Nabi ngon mata, beudôh Nabiullah Adam neupleue dua neuk inong jaroe nyoe bak mata. Nyoe kheueh na syariat, watée tanyoe tadeungoe azan, troh bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, lagée biasa, jaweueb, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," kemudian neubaca, peue neubaca, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah," pruh bak inong jaroe, pleue bak mata. Neupeugah lam saboh riwayat, Allah akan neutamah siribée keubajikan dan sampai tuha mata han kabor-kabor. Ho neumak, na peureulée sampai tuha mata bék kabor? Peureulée. Sampai tuha mata trang sabe-sabe na peureulée? Peureulée. Sampai tuha mata neuh óh neueu lakoe muda sabe-sabe na peureulée? Peue han peureulée lakoe muda. Nyoe meujan-jan kon kamoe tuha, mata droe hana paih lé. Hai, lôn peurunoe hai takheun doa pih nyoe. Lôn peurunoe doa saboh nyak trang mata sabe sampai tuha jeuet. Jeuet. Watée troh bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neupeukrab dua neuk inong jaroe, neubaca, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah," cok aneuk jaroe pleue bak mata. Ka jeuet neuh. Ka jeuet neuh. Ka jeuet. Galom, beunak that até goe. Lôn ulang lom. Ulang. Meusiploh goe lôn tem ulang. Kheun sigoe-sigoe beuramé-ramé mandum. Marhaban bihabibi wa qurrati ain Muhammad Abdillah. Cok jaroe pleue bak mata. Bék neukeudeh. Teuk ka meutamah resep teuk. Ka kheueh Nabiullah Adam neupeutron u donya, nur baginda Nabi ka meupinah bak sulbi Nabi Adam. Ka kheueh nur Nabi terus meupinah, pinah meupinah, pinah meupinah, ho meupinah bak Nabiullah Musa. Dari Nabiullah Musa meupinah lom nur Nabi, ho meupinah, yeh ho bak Nabiullah Nuh. Dari Nabiullah Nuh pinah meupinah, meupinah, pinah, pinah meupinah, yeh ho bak Nabiullah Ibrahim. Ibrahim na dua boh peurumoh, Siti Hajar dan Siti Sarah. Lahé dua boh aneuk, agam, Ismail dan Ishak. Ho meupinah nur Nabi, rot keuturonan Nabiullah Ismail. Ka kheueh dari Nabiullah Ismail meupinah, pinah, meupinah, pinah, meupinah, meupinah, pinah, le that meupinah, Ho meupinah? Yé ho bak Abdul Muthalib. Watée nyan mi meutuwah, Abdul Muthalib ka na aneuëk agam sikureueng. Inong nam. Sabab aneuëk Abdul Muthalib mandum 16, 10 agam, nam inong. Nyan eu aneuëk ureuëng awai, keu ramé-ramé. 16 aneuëk goh. Bedaan awai that, meu-ét lôn mantong, ét lôn. Ilôn ramé, lôn aneuëk keulapan. Na adék lôn lhée teuk, 11 kamoe mandum. Nyan pih lôn deungoe jameun abi ka teulat ka meurumoh tangga, meunyoe roh awai lom, jadeh kamoe 53 ya. Aneuëk eu aneuëk ureuëng awai, keu ramé-ramé. Nyang keujeuet idroen beuramé-ramé, bék aneuëk dua. Cukup dua saja, saboh rhot lamon, saboh itak geulanteue ka abéh. Beuramé ju keudeh. Hana neudeungoe lé lagoe. Watée nyan Abdul Muthalib, aneuëk agam barôh sikureueng, gohlom 10. Bak aneuëk agam nyang keusikureueng, Abdul Muthalib geumeulumpoe. Peue geumeulumpoe? Seolah-olah lam sulbi Abdul Muthalib iteubiet peuet boh cahya. Saboh cahya u langét, saboh cahya u bumoe, saboh cahya u timu, saboh cahya u barat. Ka kheueh bak beungoh nyan preuek teukeujot Abdul Muthalib. Watée ka teukeujot meurasa peunasaran ngon lumpoe geuh. Dum nan treb ka geuudeb gohlom peureunah geulumpoe lagée nyan. Pakon sampoe iteubiet cahya peuet boh bak sulbi geuh. Ka kheueh beungoh nyan, beudôh Abdul Muthalib jak sitatlah rumoh peutadbir mimpi untuk geuyue boh makna lumpoe. Ka kheueh beungoh nyan, beudôh Abdul Muthalib teubiet u luwa rumoh. Cok silop sôk, beurangkatlah jak sitat rumoh peutadbir mimpi, geubeudôh Abdul Muthalib geubeurangkat geujak. Geujak, geujak, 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 geujak. Ah? Treb that droe. Hai jiôh bak geujak. Ka kheueh geujak punya geujak, bak rumoh peutadbir mimpi pun ka troh, beudôh Abdul Muthalib geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb di dalam. Geutok-tok kali keudua nyang agak teuga that ngon teuk. "Assalamualaikum." Nyan pih hana ureuëng jok saleuem. Geubeudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam, sabab rumoh ureuëng awai gohlom na boton-boton lagée nyoe, mantong dari peuleupeuh-peuleupeuh kurma. Geubeudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Na neutukon pakon geujingeuk u dalam? Neuseuôt habéh tinggi-tinggi lôn. Mantong lagée sidroe kupeugah haba hana sayang neuh keu lôn nyoe. Neuseuôt watée lôn tanyong. Na neutukon pakon geujingeuk u dalam? Hana, sabab gobnyan i luwa. Maka geujingeuk u dalam, meunyoe gobnyan i dalam, teuntée geujingeuk u luwa lah. Barô biôk idroen hana meuho lé. Ban geujingeuk u dalam ka teuduek sidroe ureuëng tuha bak sagoe, bahasa tanyoe teungoh geubalot-balot rukok ôn. Oh na lagée ureuëng ipat i dalam. Geutok-tok kali nyang keulhée agak teuga that ngon teuk. "Assalamualaikum." Geujaweueb di dalam. "Waalaikumsalam." Geubeudôh geubuka pintoe. "Oh, Abdul Muthalib lagoe." "Nyoe." "Neutamong u dalam." "Göt." "Neuduek." Geuduek. "Neujieb ié lé dua noe." Meugeujieb teuk ié, ka geujieb ié. Ka lheueh geujieb ié. Ié muda keunoe. Uman mangat that duek bangku nyoe goe. Man pakon hana neuduek Abi, kon han lôn duek. Hai teunaté lôn. Pakon? Ipat Abati neuduek iyup. Walidi lôn neuduek iyup, aduen lôn Teungku Haji geuduek iyup, aduen lôn Bang Don geuduek iyup, gurée lôn geuduek iyup, mak lôn, ayah lôn geuduek iyup. Masa ilôn kubeudôh kuat duek wateuh mak meutuwah, sang hi hana adab sang-sang. Meunyoe duek hawa that duek. Hana bla-bla, malam baroe sigli. Meunoe beungoh ka tabeudôh keu acara. Oi noe hat, uroe hana meuteumé éh, that nyoe teungeut lôn mak lam moto teungeut maka teulat troh lôn. Lam moto teungeut, meumanoe hana kuteumé. Mandum hana kuteumé manoe lagée nyoe hi, kujôh kumanoe kiban. Ganteng kulom? Nyan eu meukarat lôn jak keunoe. Meunyoe duek hawa that duek. Man pakon? Hai teunaté lôn. Hai gurée-gurée lôn, mak lôn geuduek iyup, droeneuh duek iyup, masa ilôn kuat duek keunoe wateuh. Ka keuh meunyoe meunan bah kubeudôh keudéh lom. Kiban tapeugét ka nasib teuh mak lagée nyoe. Meuseu meunoe mak, meuseu meunoe. Geulantoe taduek, bangku nyoe tapuwoe keudéh jeuet. Jeuet. Empoh han jeuet mat ragop. Tak jeuet, neupuwoe ju keudéh Teungku. Mat ragop, beupoh han jeuet. Boka, na ka troh hana meuholem seujarah tanyoe, oh na ka. Geujép ie. Ie ka lheueh geujép, ka lheueh. Oh ka. Nyoe lôn peugah sirah nabawiyah, malam nyoe troh bak wafeuet Nabi, na pakat? Deungoe beugét. Geutanyong lé peutadbir lumpoe. Peue na hajat Abdul Muthalib? Meunoe Abu. Pakriban? Seumalam aku bermimpi. Peue lumpoe droeneuh? Seolah-olah lam sulbi lôn iteubiet peuet boh cahya. Saboh cahya u langét, saboh u bumoe, saboh u timu, saboh u barat. Apa makna dari mimpiku? Geujaweueb peutadbir lumpoe. Abdul Muthalib, seunang até bahagia gata. Beutateupeue lé gata beuh, akan lahé dari keuturonan gata seorang nabi, la nabiyya ba'da. Namanya dikenal oleh penduduk langit. Man cahya u bumoe? Abdul Muthalib, dari mata uroe teubiet hingga mata uroe lôb, semua manusia mengenal akan nama dari anak keturunanmu. Jeulaih mak meutuwah. Pakriban uroe nyoe nan Nabi tanyoe disebut-sebutkan, tanyoe meunoe padum goe ka tasebutkan. Nyoe siat teuk ka azan suboh, bak azan disebutkan. Azan pih hana piôh-piôh lam donya, galom piôh inoe azan ka habéh idéh, inoe mugreb idéh ka isya, inoe isya idéh ka suboh. Galom taceurita pakriban ikeue kubu baginda Nabi. Hana pat dong, meusak-sak. Lawét nyoe agak teurtib bacut, sabab tamong lam raudhah ka pakék barkot. Awai! Meu'ét pakék barkot dong ikeue kubu Nabi beutreb han tateumé, Teungku meutuwah. Meusak-sak, meudot-dot ureuëng ban saboh donya keunan troh. Semua melambaikan tangan mengucapkan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah, ya Abal Arwah, ya Sayyidil Awwalin, ya Sayyidil Akhirin. Mak meutuwah, peunoh ikeue kubu Nabi. Mi, ci bayangkan, dum ka wafeuet Nabi tanyoe, dum nan mulia, dum nan agong. Bayangkan uroe jih watée udeb. Maka neupeugah lé peutadbir lumpoe, "Hai Abdul Muthalib, akan lahé dari keuturonan gata sidroe nabi nyang namanya viral, agong, dikenal dari mata uroe teubiet hingga mata uroe lôb." Watée Teungku meutuwah, Abdul Muthalib geumeukaôi. Peue geumeukaôi? "Ya Allah, meunyoe lahé aneuëk lôn saboh teuk agam, maka satu di antara 10 lôn keureubeuen bak jalan Droeneuh." Ka lahé saboh teuk agam, aneuëk tuleuet, Abdullah. Abdullah ka rayeuk, umu ka reutak-reutak nyoe bahasa tanyoe. Waktunya Abdul Muthalib menunaikan akan nadarnya. Meugeuhôi teuk aneuëk geuh ban 10 agam. "Hai aneuëk lôn, gata mandum ban 10 agam keunoe meusaho, meusaho, meusaho. Nyoe kupeugah bak gata, ilôn na kaôi ku. Meunyoe lahé saboh teuk agam, maka 10 di antara gata kukeureubeuen." Ya, meumeusapat aneuëk Abdul Muthalib mandum ban 10. Toh 10 aneuëk Abdul Muthalib? Al-Haris, Al-Haj, Al-Muqawwam, Abbas, Saidina Hamzah, Abu Talib, Abu Lahab, Abdullah, padum ka? Lapan, dua teuk neupike droeneuh. Hai lôn sidroe kulapan, sidroe neuramé-ramé dua mantong. Ka kheueh kon ka meusaho mandum, ilôn na kaôi, awak droe satu di antara 10 kukeureubeuen. Cuma meunoe kupeugah bak awak kah mandum kon, nyak bék hi teuh aneuëk lôn sayang, teuh aneuëk lôn gaséh, maka uroe nyoe lôn peugét leumbôi. Geucok teuk keureutah, geupriek-priek 10 ôn, geutuléh lah saboh leumbôi bak keureutah, geubalot-balot, geupasoe lam plôk, bahasa tanyoe. Lheueh geupasoe lam plôk, meugeugrok-grok teuk. Nyoe cok laju siôn sapo. Soe nyang meuteumé leumbôi pulan, nyan kheueh nyan nyang keunong keureubeuen. Grok-grok punya grok-grok, cok ban geukheun. Cok punya cok, ban geucok ka geucok lé Abdullah. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Keupeue leumbôi nyan kacok? Sayang that aneuëk tuleueng geuh." "Man hana kuteupeue." "Bék leumbôi nyan." "Meunyoe meunan hana si, ulang lom, salah grok-grok." Ka salah grok-grok geuh nyan. "Ulang lom, ulang lom, salah grok-grok." Hana si lagée that nyoe, salah. Oh, geukheun bak Abdullah, "Nyang droe keu nyak lah bék bak leumbôi phon kacok, bak leumbôi-leumbôi teungoh." "Göt, Abu." Grok, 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 punya grok, grok, lheueh grok, grok, cok ban geukheun. Cok punya cok, ka roh Abdullah lom. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Keupeue leumbôi nyan kacok?" Teuka lôn kupeugah, "Hai, hana kuturi, Abu. Pakon hai cok lé Lahab keudéh nyan kukoh takue." Rupa jih Abu Lahab manyak kon ka paléh geuh nyan. Hamé geu-eu lé Abdul Muttalib. Teuma meunoe, i geuh nyan laén mak sidroe geuh. Nyan ka laén lom deungoe. Abdul Muttalib na nam boh peurumoh. Abdullah ngon Abu Talib saboh mak saboh yah, limong yah inong. Di Abu Lahab sang sidroe geuh geuhnyan, saboh mak nyang keu geuhnyan sidroe geuh. Aléh pat teuh geuteumé ma nyan ilôn hana kutupat. Sang bak TikTok. Ka kheueh nyoe meunan hana si, salah grok-grok geukheun lé Abdul Muttalib. Hai, oh, takue Abdullah. Salah grok-grok, ulang lom. Seuôt Abu Lahab, siat ulang. Meunoe pih salah, nyoe pih salah, sabe-sabe salah, grok-grok laju. Jaweueb Abdul Muttalib, "Ka seungab kah?" Manyak kon ka parah geuh nyan. Ah, ulang lom kali nyang keu lhée. Grok-grok teuh, grok-grok punya grok-grok, grok punya grok-grok. Cok ban geukheun. Cok punya cok, ka roh Abdullah lom. Kheun Abdul Muttalib, "Kaôi lôn uroe nyoe lôn gantoe ngon 100 boh unta, hana jadeh keureubeuen Abdullah." Nur Nabi ka meupinah bak Abdullah. Abdullah seumaken rayeuk. Umu 16 thon. Soe nyang kalon lagak, soe nyang kalon galak, soe nyang kalon tari. Umu 18 thon Abdullah ka muda. Uman mak meutuwah ubena aneuk inong kota Makkah ateueh nama ikalon Abdullah, ék pike. Aneuk dara kota Makkah, tiga jikalon Abdullah, 2 thon mabök, 3 thon mumang. Tari that-that, lagak lagée na. Ka kheueh meutuwah ayah nyang berbahagia, peukawenlah Abdullah ngon Aminah lam seujarah lewat satu mimpi lagi. Peue mimpi? Itimoh bak kayée raya lagée na lam rumoh Abdullah, tapi cabeueng hanya blaih rot unun, hana blaih rot wie. Geujak lom bak rumoh peutadbir mimpi, geujak tanyong peue makna. Geujaweueb, "Hai Abdul Muttalib, akan lahé dari keturunan gata seorang nabi nyang gagah beurani dan peurkasa. Teuma pakon cabeueng blaih rot unun sagai hana blaih rot wie, han sempurna bak keulahiran, meunyoe hana tapeukawen aneuk gata Abdullah ngon aneuk Abdul Wahab. Inan na sidroe ureueng inong nyang cantik jelita, Aminah namanya. Geupeukawenlah ngon Aminah." 2 buleuen Abdullah sajan Aminah, Rajab, Syakban. Bak 2 buleuen, bak saboh malam, kheun Aminah bak Abdullah, "Cut Bang." Nyan panggilan mesra ureueng awai. Idroe mantong mesra-mesra nyan. Oh, beumesra. Soe neuhôi keu lakoe biasa, soe? Abu Sinyak. Nyan tuha that, soe? Ayang. Ah, Cut Bang. Abang. Man ka jeuet keu nek. Hai, abang nek. Beumeusra bacut. Nyo. Maka ilôn teuharu ku Bang Dun, pernah lé bak saboh uroe kujak bak mulod. Lagée nyoe cit. Watée neuk woe geukheun lé nèk, "Hai, Abu Chik, na umu ka 82. Hai, nyoe Teungku keuneuk jak woe." "Ho keuh, Dek, kacok pisang keu Teungku." Ilôn watée lôn deungoe dek, teubayang lôn cucoe geuh barôh SMP. Bang kukalon di adek igoe ban saboh isi tan lé. Paloe adek nyoe lam até ku. Di macik pih geukheun. Nyan igoe meusra. Idon bangka tuha meunan jeunuhôi keu lakoe. Nyan neukalon. Kheun Aminah bak Abdullah, "Cut bang." Nyan 2 buleuen ka sapat. "Cut bang. Na lôn adoe meutuwah. 2 buleuen geutanyoe ka beusama-sama bak dan lôn tuan. Buleuen pun ka hana troh halangan, bak lôn punyuem-punyuem, lôn ka hamil." Jaweueb Abdullah, "Alhamdulillah adoe meutuwah, dua boh peurasaan, seunang ngon susah. Pakon seunang? Hana treb akan jeuet sidroe yah. Pakon susah? Abdullah ureuëng gasien, péng hana, proses persalinan butuh duit nyang banyak." Dudoe kheun Abdullah bak Aminah, "Adoe, seunang até lôn deungoe gata ka hamil, tapi lôn susah, péng hana. Adoe, na idin bak gata, lôn keuneuk jak meurantau." Nyan saban lagée ceurita Teungku Haji meunoe. "Lôn neuk jak meurantau, tapi kon u Malaysia, kareuna watée nyan hana tiket." "Ho cit?" "Yé, ho u Madinah. Lôn neuk jak u Madinah, adoe, lôn jak meurantau. Óh singoh lôn ka na péng, ka na raseuki, lôn woe lom keunoe u nanggroe, lôn woe bak gata, aneuëk nyang gata kandong, tapeurayeuk beusama-sama lam kasih sayang." Jaweueb Aminah, "Jroh, cut bang meutuwah. Ijin rayeuk bak ulôn tuan, tapi kon watée neuwoe singoh di Madinah, bék tuwoe neuh neubloe boh kurma Madinah keu lôn, hawa lôn lagée na." "Gét adoe meutuwah." Beudôh Abdullah beurangkat. Syakban, Ramadhan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah. 4 buleuen i Madinah, umu kandongan Aminah ka 6 buleuen. Watée nyan Abdullah ka sakét, tuboh hana lé meuteuntée, keuadaan ka mulai leumoh. Beudôh Abdullah, cok polpen bahasa tanyoe jinoe, cok siôn keureutah, geutuléh lah saboh surat. Surat ka lheueh geutuléh, geubalot óh gét rapi, peutamong lam bungkôh, boh kurma ka na i dalam. Kirém lah bak kafilah-kafilah nyang woe dari Madinah keudeh u Meukah. Troh u Meukah bungkôh geujok, surat baca. Peue bunyi surat? Leubeh kureueng meunoe lam bahasa tanyoe, leubeh kureueng. Kepada yang terhormat adindaku tercinta. Baru 2 bulan kita bermadu kasih dan bermadu sayang. Belum selesai rasanya keindahan. Aku harus merantau ke negeri Madinah. Keberangkatanku hanya untuk menyenangkan dirimu, sayang. Nyan kalon Teungku tantang hanjeuet geuteupeue. Nyoe dum ka tuha ku lagée nyan jeuet kurangkai kata-kata. Nyoe watée mantong muda ku jameun. Saboh kukirém SMS keuneuk dara, simalam teungoh han teungeut deh. Hai jamok jai that. Nyan jibalah 30 boh ibalah. Saboh kukirém, 30 boh ibalah. Nyan hana kubalah lé ju ilong. Man peugah hana balah Teungku, hana pulsa ngon peue tabalah. Adoe, lôn ka sakét adoe di Madinah. Watée lôn punyuem-punyuem tuboh lôn hana lé meuteuntée adoe. Harapan até lôn neuk woe bak gata, tapi adoe lôn hana kuasa. Boh kurma nyang hawa gata ka lôn kirém adoe meutuwah. Adoe, tapeumeuáh ubena desya lôn ngon gata. Bak lôn punyuem-punyuem tuboh lôn, lôn han mungken lôn woe lé u gampông. Bak lôn rasa-rasa badan lôn han mungken lé lôn woe lôn bak gata. Adoe, ubena desya lôn nyang meunyangkot deungon gata. Tapeumeuáh adoe meutuwah dan seulamat beupisah seulama-lama. Hana treb lheueh nyan troh surat, ka troh informasi dari Madinah bahwa Abdullah ka wafeuet. Mak, seandainya nyan nyang teujadi bak tanyoe, teungoh takandong aneuëk meutuwah, beudôh lakoe jak mita raseuki, ka troh informasi, ka meulinggai lam peurantauan. Meunyoe nyan teujadi bak geutanyoe, na seudeh, na seudeh. Beudôh lakoe watée beurangkat beungoh jak mita raseuki lagée nyoe seuhat, lagée nyoe teuga. Watée geuwoe ka jipuwoe jeunazah, meunyoe nyan teujadi bak geutanyoe, na seudeh? Seudeh. Na sayang keu lakoe? Sayang. Meunyoe sayang watée udeb lagée nyoe hireue beugöt. Beugöt neuhireue. Bék sampoe teumé deuk-deuk droe geuh. Bék watée ka maté barô taklik. Watée udeb nyang keu lagée nyoe meutapakot dan siat lom keunong deuek, siuroe lhée goe keunong deuek lakoe lagée ureuëng jok ubat batuk. Watée maté ka klik, ban maté ka klik. Ya Allah, hana lé lakoe lôn, hana lé lakoe lôn, ya Allah. Kobra sayang keu gobnyan, ya Allah. Pakon lakoe lôn nyang maté, padahai lakoe gob keunan cit. Keu lakoe gob ingat. Maka watée udeb lagée nyoe, hireue beugöt. Man pakon kuhireue Teungku? Hai, nyoe lakoe droeneuh, syeuruga ni droeneuh. Tom neudeungoe? Lakoe tanyoe, syeuruga tanyoe, na tom tadeungoe? Hana. Deungoe inoe lôn peugah. Mak, na dua boh syeuruga. Syeuruga aneuk di bawah ridha orang tua, di bawah telapak kaki ibu. Setak baik apapun orang tua kita, setak senang apapun orang tua kita, itu syurga, nyan syeuruga geutanyoe. Maka ketika sidroe sahabat jak bak Nabi, geukheun, "Ya Rasul, hana lé mak lôn ka meulinggai." Peue neujaweueb lé baginda Nabi, "Hai, sudah tertutup bagimu pintu syurga." Peue muphom? Jalan untuk tamong syurga yang paling mudah bagi sidroe aneuk adalah berbakti kepada kedua orang tua. Bék beungéh-beungéh keu mak ngon keu ayah, karena mak nyang peulahé geutanyoe, ayah nyang hireue geutanyoe dalam kasih sayang, meunyoe tanyoe hana berbakti kepada orang tua, singoh geutiek lam neuraka. Na yo keuh? Yo ka poh-poh lom adoe keuh? Han, beungéh-beungéh lom keu mak. Watée ka beungéh ka hana pajoh bu jak laju. Lheueh hana pajoh bu soe deuk. Meubuet. Ka hana cok jajan, jak aju sikula. Ha, buat cok jajan-jajan. Neucok kudroe nu kudeh bak tajak. Watée troh rumoh sikula, gok bi jajan, tanyoe ka deuk hana péng soe bangai. Maka syurganya seorang anak di bawah ridha orang tua. Baca kiban sejarah Uwais Al-Qarni, sidroe pemuda nyaman, begitu berbakti dia kepada orang tua, sampai baginda Nabi neukheun bak sahabat, "Sahabat lôn, ada doa kalian yang belum terkabulkan?" Meunyoe na, lakée doa bak Uwais Al-Qarni. Seorang pemuda yang begitu baik dengan orang tuanya, itulah pemuda yang dapat mengetuk pintu langit. Droeneuh ureueng inong ka dara, geupeukawen ngon kamoe agam, meubalek. Ha? Syeuruga droeneuh bak ridha lakoe. Bak ridha lakoe. Maka hanjeuet beungéh-beungéh ngon lakoe. Mantuk, man ka beungéh, meugat. Ladôm ka beungéh ngon lakoe, haba-haba lom hana peugah. Troh dua uroe hana peugah haba ngon lakoe. Peugah haba ngon lakoe hana, sapat abéh gla teuh. Man ka beungéh, meugat laju. Mai droeneuh Teungku na beungéh-beungéh ngon mak neuh miet neuh. Ilôn na cit lagée droeneuh hai cit teugoe-goe. Jujur ju kudeh tapeugah, peue dia thom-thom lagée kheun ureueng jameun, kana meupéh aweuek ngon beulangong. Lam rumoh tangga nyan biasa meupéh aweuek ngon beulangong. Ladôm kon meupéh aweuek, ka meupéh-péh. Ka meunoe cit keu aweuek. Óh taboh kuah kon lé lam pingan ateueh aki teurot. Na cit. Óh teuma Teungku idroen watée ka beungéh neukiban, kumeugak laju ilôn. Malah ilôn kupeugah bak ma neumiet, "Ho teuma, meunyoe tanyoe ka dawa-dawa dua ka beungéh sigoe-goe, meunyoe hana kupeugah haba lôn, tapeugah haba gata. Meunyoe hana tapeugah haba gata, kupeugah haba lôn. Siap lagée nyan?" "Siap." "Teken ateueh meuteurai." Nyang bék nyang meucungom-cungom muka, ilôn hana galak ku, kupeugah lom, "Hai mai, bék lagée nyan lam rumoh tangga tanyoe meuteue dawa-dawa. Tapike kiban ilôn uroe jih peujuangan ku bak kudapati gata. Kan peujuangan ku laén. Peujuangan bak mita jeulamé jameun. Mangat that kamoe ureueng agam mita jeulamé keu droeneuh. Pike droeneuh na ju péng tajak laju. Oh kon. Seb brat tu. Nyoe lagèe lôn uroe jih Hidayah Bang Don, seb jra ku bak mita jeulamé. Buet taseumeubeuet. Tabeuet seumeubeuet, pane péng? Hana péng. Man pane cit péng droeneuh meukawen? Hai atra kukubah. Man pat péng neukubah? Hai meunyoe na ureueng maté, ka kheueh na péng. Hai péng takubah-kubah, ya seumayang manyét droe ku. Man takheun ju keudeh 10 manyam, yum meuh 2.200.000 jameun, 10 manyam 22 juta. Man 22 juta, padum boh manyét payah taseumayang. Meuri brat lôn ku Haji, brat ku. Pulang mak meutuwah ka bak-bak 9 manyam, golom troh 10 keunan. Nyan seb meukarat, teuma neumé kai garo-garo bintéh i rumoh. Tanyoe ikarat laju, nukarat laju keudeh, hai kupike lé, gob ka na lakoe, ilôn hana lakoe, ku ka seungab bila siat han seb jeulamé, barôh sikureueng. Pokok jih hom neumita laju, meutaduek teumalam tatumpang ulèe bak taduek. Bak ranjang, bak ranjang teumpat éh, duek tumpang ulèe, nyang kon-kon teuingat teuh. Ya Allah. Peue hana ureueng maté singoh sidroe. Bak tapike keudroe anu. Ka troh peungumuman. Peungumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Peue teubiet su teuh. Alhamdulillah. Ka meutamah seudeukah BO teuk, ka meutamah manyam BO teuk. Lheueh tameukawen ngon droe teuh dunan brat, ka paké rumoh, ék tapike? La talieh. Ha ék talieh lé lagèe nyan. Maka jih meunoe, meunyoe ka dawa meugöt laju, bèk treb-treb. Meusijeuem mantong. Hai. Man Teungku ka dawa, hana kumugöt-mugöt, mantong beungèh keu lakoe, kukeuiban Teungku. Adat droeneuh hana nilai. Hayeu that neusujud, hayeu that neurukuk, meunyoe ngon lakoe até neuh hana göt, ibadah droeneuh hana nilai. Tuléh lam kitab Sirus Salikin meunoe meutuléh, watèe taibadat beutapeuhatikan dua peukara. Peurtama, peurhatikan lahé, keudua, peurhatikan batén. Peurhatikan lahé untuk menentukan ibadah tanyoe sah dan tidak. Mulai tapeurhatikan syarat ngon rukon seumayang. Syarat phon dari ie. Nyan watèe taneuk meuwudhu, ie nyan beu ie mutlak. Na neuteupeue ie mutlak? Hana. Boh lam grek tulak. Hai ie mutlak, ie suci lagi menyucikan. Tujoh boh macam ie, ie mot, ie ujeuen, ie laôt, ie krueng, pulom ie mata ie, ie salju nyang ka tujoh nyan nyang ka neubeuet lé droeneuh. Óh lheueh nyan keuadaan ie beuna dua kulah. Meunyoe hana dua kulah, teukeudi ie nyan rhot najih, nyan meuubah ataupun han, nyan geukira ie najih. Teukeudi tameusuci dari beukasan wajéb, meukeue tamanoe wajéb, ie hana dua kulah. Taco teuk ie brum taplè ateueh ulèe. Meujitreun teuk dari ôk blum keunan lam ember, ban saboh ember mustakmal. Suci, tapi hana menyucikan. Peue muphom? Taneuk jieb boleh, manoe hanjeuet lé, karena ka ie beukas basuhan wajéb. Man Teungku meutuwah ubena ember tanyoe nyak na dua kulah. Ngon sukatan tanyoe, meunyoe nanggroe Baghdad 500 liter. Sukatan tanyoe, dua kulah leubeh kureueng 186 liter. Dumna rayeuk, ember ukurannya ubé drom minyeuk. Keunan drom minyeuk makan? Drom ijo nyan, nyang biasa ikoh dua ipeugöt keu tong sampah. Meunyoe lam kama manoe droeneuh, na drom dumnan rayeuk, ie peunoh i dalam, nyan na dua kulah. Teukeudi neumanoe wajéb, beukas bak ôk, rhot lam ie nyan, hana peue. Teukeudi neutueng ie seumayang, beukas wajéb bak muka, rhot lam ember nyan, hana masalah, kareuna ie na dua ku saboh drom minyeuk. Tapi uroe nyoe lam kama manoe kan hana drom ubé-ubé nan. Mandum drom miyueb hana dua kulah nyan. Teuma jeuet lôn manoe wajéb, meucarông ileumèe ateueh. Walau hana dua kulah, ateueh nama ék tajaga bèk mustakmal. Cok ie blum. Tamanoe beujiôh bacut ngon ember. Brum tamanoe ka taniet. Ka jitreun ié, watée itreun atra bak jaroe nyoe bak basuhan phon, reuték ilée. Cok lom, bék sampoe rhot atra bak jaroe keudeh lom lam ember. Cok lom ié, mat ngon wie, om siram blah rot unun. Ka sempurna rhah, adak pih treun hana puléh. Rhah. Cok lom rhah blah rot wie. Ka sempurna treun, adak jitreun atra dudoe bak ôk hana puléh. Nyan bak carông cara tameusuci. Meunyoe meunan watée ibadah perhatikan lahé. Nyan le meunyoe lôn cerita. Óh lheueh nyan lam perhatikan batén, peue muphom? Watée keuneuk ibadah até teubeugöt. Bék na hasut, bék na iri. Hasut nyan dengki, pasangan jih iri. Sabab peunyakét até nyoe na pasangan droe. Peue pasangan? Iri, pasangannya dengki. Ghadab, marah, pasangan teukabô. Pakon bagaih beungéh? Kareuna na sifeuet teukabô. Pakon na dengki? Wab na iri. Peue makna iri? Kheun awak nyoe SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Asai ka seunang gob, ka susah tanyoe. Asai ka susah gob, ka seunang tanyoe. Nyang keu nyan tanyoe. Watée taeu gob teuga lagot ka susah, padahai barang-barang droe lumpu atra droe, pakon tanyoe susah? Tan kira jak peubloe barang tanyoe, jeuet susah ka icok atra droe, pakon susah? Kareuna asai taeu gob ka na bacut ka susah. Ka susah. Duek ikeue rumoh, beudôh Kak Munah geupuwoe kulkas dua boh pintoe lhée boh jeundela. Ka geupeuduek likot honda ka geuwa kulkas Kak Munah. Tanyoe teungoh tacancang bawah ikeue rumoh, bak lewat Kak Munah lam até teuh nyan i Munah. Nyan ibloe kulkas pasti péng hana jeulaih. Meunyoe hana jeulaih péng gob, ék ibi kulkas. Ka susah, ka susah geuh. Ban geupeutreun kulkas Kak Munah, bluek rhot pintoe-pintoe reuloh di jeundela teuhah. Ka seunang, yeh ka susah Kak Munah. Nyan i, maka tanyoe bék iri-iri. Biasa meunoe, ureuëng gasien iri keu ureuëng kaya. Mak, lam donya nyoe na rumus udeb. Tanyoe bangai, hanjeuet beungéh keu ureuëng carông. Kareuna nyampang-nyampang peureulée peumikiran ureuëng, tanyoe gasien, hanjeuet beungéh keu ureuëng kaya. Kareuna nyampang-nyampang tapeureulée keu ureuëng kaya. Tanyoe asai ka kaya gob ka susah, padahai beuseunang. Ngon wab na cara teuh kaya, alhamdulillah péng ka na, tanyoe setidak jih ét bak geutanyoe hana geulakée mutang. Ét bak tanyoe lé phon lé cara nyan hai lakée mutang. Tanyoe na pat tamutang. Nyan inan iduek seunang. Maka ilôn ku Haji, lam udeb sabe-sabe ku meulakée meudoa beukaya ku. Nyo. Bék neupike hanjeuet kaya lam agama. Ilôn ku lakée doa, "Ya Allah, ya Rabbi," meunoe batée troh kuphon ban kukalon rumoh Abang Don ideh bak pintoe ku meudoa. "Ya Allah, lagak that rumoh Abang Don nyang meukilat-kilat nyan, peue meuh mata ku." Idroe keu bak jaroe aneuk miet hana meuh, keujeuet Abang Don na meuh, padahai cét-cét meuh, pane kuteupeue ilôn. Kukalon lé lampu, ya Allah, lampu nyan hantom kungieng, lampu droe ku i rumoh siuroe lhée macam maté lampu. Lagak that kutamong dalam, alah hana kutupat meuduek pineue. Lam até bak pintoe ku meudoa, "Ya Allah, beu-ék kupeugöt rumoh bu leubeh raya dari rumoh Abang Don." Amin kheun sigoe hai. Pakon seunang cara? Nyo pakon? Nyo seb seunang cara tanyoe kaya. Ban mulod, ka tapeugöt mulod lagée nyoe sidroe teuh. Ka musém haji, ka takeureubeuen ubé-ubé kuasa. Ka troh beurita kamoe peugöt mulod i meulasah. Alhamdulillah bak lôn meusaboh kaméng. Nyan di cara tameunyoe na péng. Nyo. Maka ilôn kumeulakée ilôn sabe-sabe ilôn beukaya ku. Ban kaya mak meutuwah ban troh cara teuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Cut Po ka troh?" "Nyo." "Cut Po duek ilée piôh." Sab ban tapiôh nyang keurusi tapiôh. Ban taduek uman meukilat-kilat keurusi nyoe. Teungoh tapiôh-piôh sab geubeuet jus meunyoe bak rumoh ureuëng kaya. Ada sitrok cap patong. Bak rumoh ureuëng kaya paleng kureueng sitrok cap patong. Tanyoe patong sagai sitrok tan. Sitrok nam-nam tabi. Keu ka taduek tam geuteugon até sab lupiet takheun bak cara teuh. "Hai, ilôn hana kuwoe malam nyoe boh." "Oh göt, hana peue-peue Cut Po. Cut Da treb-treb neujak bak cara. Man pat kuéh, yeh pat kama neuéh." Blam tatamong lam kama. Ban taduek spring bed ureuëng na péng nyan 8 juta jeuem spring bed. Itanyoe 8 juta mari-mari spring bed toilet leungkap. Igat nyan gasoe geuh. Sab ban taéh, oh man leupon that gasoe nyoe kon ka seu-uem. Tacok teuk AC, AC. Tet, tateugon AC. Sih, lupie dalam punggong tu lupie. Oh man lupie that lagoe. Dudoe, grah teuh. Grah teuh dispenser ureuëng kaya modern net tateugon keunan teubiet rot deh. Ka lagée dispenser tanyoe. Ha, peureulée seu-uem na seu-uem. Peureulée lupie na lupie. Peureulée hangat na hangat. Hawa teuh tiep buka kulkas ka boh anggor. Boh anggor di dalam. Oh, dudoe ka sakét ié ateueh. Lam kama manoe ka na, prokon kama ka na kama manoe. Lhée uroe han tawoe-woe. Cara teuh. Ban tajak talok yue tutôp raga, udeueng wat. Ban ta udeueng 80 wat udeueng. Oh man hantom meutapajoh. Lhée uroe han tawoe-woe. Ilong troh bak abang dong. Nyoe hana kuwoe malam nyoe, jeuet bang. Jeuet. Tapi hana kupeugah bak ma namiet teukot curiga. Hana kuwoe ilong meunyoe lagée nyoe, meuiluwa san-san teungeut kuku éh. Nyan neueu meunyoe cara na péng neubi lé Allah, na raseuki.